Ya hola le ntho nya batho be ba mohlomong hona le batho ba kenang ba bua dintho tse ba ngadiana pala mona mo ba nga sebetsa e bile motho a se tšhelete a ka ratwang ke batho kaofela empa kolotso ko gore na mohlomong motho ha o bua ona le se mo hlabang kapo se mo diang o susumetswa ke mo kena ka hara sena se bang ha o bua sa rata empa ka hona bona ba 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 sebediswa ke maikutlo a mangakankane a so ka re tefula ntleng ya batshetsi ba ka ha re le gisense re se tsebang ke le boela botshetsi bo mo ntseng tshetsa ka bona le tlwelle batho ba kholotswang kapo ba susumetswang ke ntse ba sa ditsebeng ba na le moya o itseng e bang wa ba sebedisa mme a se bona ona le se ka nna ntleng sa ntse ka ntseng mme ka ona le hlole ya le sekileng ya se se sa se botseng a ke bona ona le poso ho hang ke a tseba le nna go itlhile wa ke tšho ya ke tšhelete ka ratang ke bole banga da mbadangada mme ba ngabangada a se ka hona ona tsutsumetso e itseng ke le boela bangada se a gine sebetso ka dikanta tsohle ha se betso makwa go bedi mme ona batho ba sa tsebeng ha ka lo ka la so ka phela go hlana ka podcast tse itseng tsa batho antle ka phela lo ka mang le mang ka motho lo ka mang le mang wana ba le mang lo ka mang le mang le pina e bintse thuwa empa lo go be podcast tse itseng tsa bophelo empa ntona ha ya e motse o lo ka ke go tsogela bana ba so di re iphumana ka le ntho e le nngwe